Is coch an pórdach agus súbach sáf hééis Jenny an sin in inista obair le déanamh agam agus malisce freisin nach tá cagnóid sa gom. Just os rudig bhfuil a méid sin le haspóint is tócha. Okay, so Máire Tomás níos lucha is mis Niamh Ní Charra agus is ceoltóir agus Cartlannaí agus tá sé beáin I rónach aráis gofuil man se mar Cartlannaí agus is Cartlannaí garmiúil mé agus tá deargurm go raibh deise gom ébrú ar chá Bhunachar Ollmhór in Ollscoil na Gaillimhe. Tá logo agus anam nua gwyn o Dún Chathail, so Ollscoil na Gaillimhe tá ag eisteanais agus na Cartlann sin ná Cartlann chun na Gaeilge ar seolach níos lucha mlína I agus Cartlann Mary Robinson atá á próseáil agam fós. Agus just bhála miniuh cumtas gar a chóirt ar mín ar siúil ag an Cartlannaí so le bhéad fhí Bhunachar ar taspóint an phobal. Agus an sin tuaigh mé spléiche beag díomh ar a bhfuil sa dá Cartlann úntacha seo. Right, so Ceird Cartlannaí agus nábíigí bortha ní bheith géin scrúdú ag deara an chuir láthir se. But Ceird Cartlannaí mar sin agus Ceird a bhíonn ar siúil aá nó a gréin. Agus seo an Seirbhíse Oifigeach duine ar bhfuil freagracht I náil a tafad le na ngáin luach marcha nach a bheas a áil a chur in agar thuairisciú agus a bhd chamad. Agus I náil a ruachta na chóirtarchu de réir na principal a bhfuin le stair ú néireachta le chóir buna agus le réalú ar Bhunachar omláin dam bar an túlacht agus chóhéags le nómhar a chosint. Sin méidir bheith ag tuairt éon san bhíú eile díomh is. So tús an tionscadal. An chéadrod a míon ar an Cartlannaí déláil leis nuair táthar ag chuir tús le próseáil Bhunachar nua ná líon mór boscaí lán le copéise lán go bhéal agus gan ard ná agar ar an gcuid is móide. Gach seans go raibh an tábhar sin storáilte is sé dégan nó in áléir ar feadh na blianta nó na scóirtha blianta. Ba é Cartlann chunradh na Gaeilge an ceann is smó a fuair an Ollscoil, riamh, go dtí gur leandáil Cartlann Máire Mhic Róibín isteach. Bhí chomór céine, so timpeall 7 bosca sa dá chós. So nílach 10 géad an sin na Greenrafna, so saoirligé sin, so an job a bhí róm. So tá roinnt céimeanna I gceist chun Bhunachar a fóiseáil so ar féidir é a chur fáil don phobal. So céim a héin an Cartlann a bheas agus athlanú, céim a dó agar a chur ar an Bhunachar agus an sin céim a trí an Bhunachar a chatalógu. Okay, nu sé ag bogad am brónar. 5 technicúil tá go man se. Okay, tá job nua go táis brónar fa sin. So, céim a héin, is é seo an próséis trí néantar ábhar gach bosca a thógáil amach, a scrúdú, a listú, a chur I moscaí cartna speisialta, a staráiltar an sin I seomraí stóris sa bháilte ar chóircháin gosúla sin cheann sin ar an sleamhnán. Agus cuimsíonn sin a chéad 3 chéim listathe thuas. Bíocha is agat céir atá agat, déan sa bháilte é agus sin déana é a bheas. Agus scrúdú á dhéanamh gom ar a bhfuil ach bosca, tá seiceáil á dhéanamh gom chomá ar an riocht atá ar an ábhar. Mar shampla an bhfuil chéanachán a déadach scapa, nó dá an eile Imbolc. Tá ceann a rud éigean sin marmh le déanaí tá fós ar leathanach le feicáil sin.
Bhí gága go nófar gachrod atá I mBailiúchán ach an Iird déadach sé nach mbeadh gachrod ábhartha nó uachúil don Bhunachar sin. Déadach freisin go mbeadh dóbalt ábhar ann agus uaireanta b'éidir nach bhéad fa mír is tóráil go chuí mar gheallar a formáid, méad nó cuasaí practicúla. Ag an bride seo tá an Bailiúchán sa bháilte ón aimse. Tá isaghainn cadata ann go leibhéal bunúsach agus tá isaghainn go garbh conas iad aimsiú. Ach níl mír ar bith sna boscaí sin in éon ard agus tá míreanna a bhaine le ábhar faoi le fós scapatha ar fud an Bailiúchán. So céime dó agar. So chéad chéime sa fóiséis ná agar soléir logiciúil a chur ar an Bailiúchán. Agus mar ecinn sibh an sin, chur an agar smacht intellectúil ar Bailiúchán, tugann sé struchtúir dó. Agus leagann sé an bhunabar chun míreanna a dhéanamh so-aimsethe de haiddóirí sa todhchaí trí ábhar Gaeilge a thúpáil le chéile faoi categóirí ar le. I srá, fóchrá, cód is sarile. Agus tá chuid sa chéim seo. Ar an géad dul sios tá ar an teacht ar an agar, agar soléir logiciúil chun go mbeidh sé, chun go mbeidh ábhar agus cuithéachs an Bailiúchán éasca aimsiú, éasca hiiscint agus na míreanna níos éasca aimsiú, agus an sin tá orm na míreanna chur le chéile go fisiciúil faoin struchtúir agus an agar sin. So céime trí. Is éard atá I gceist leis an chéim seo ná obair fíor chóir a chéanamh ar catalógu an Bailiúchán, bosca ar bosca, cód ar cód, agus I gás na ára mér ar bhéir. Agus an chéim seo idir lábhar déantar míreanna a bheas le digitú, agus déantar cinenne mar le hinruchtanacht, ag ghlachan ithe ar nós GDPR, agus an fragility nó leochaileacht an ábhar san áirimh, so tá sé sin anna hábhartach dóin freisin. Céird atá I mBailiúchán chun na Gaeilge sin. Is léir ar nóid go mhuineann an Bailiúchán seo leis an Gaeilge. An chuí ar úsáideachí agus meonta ina le. So bhí na Chonradh agus bhí chun na Gaeilge ag plé leis an Gaeilge a chur chun cín agus le breathnóireacht a dhéanamh agus tafad a chuineáil ar úsáid na Gaeilge I ngach gnéad an saoil ó lá go lá. So mar sin chuim sin an tábhar réan leathan tapaí agus tá siad spéisiúil ionta féin bíag Gaeilge nó ná bíag Gaeilge agat. Agus áirítar ionta idachas na meán agus creatóireacht, sport, ceol, sláinte, palatíocht, stair, scanáin, ní yoga fecha gom fós brán arm. Ach tá litríocht, feachtaigh sbobal agus neart eile le feiscint. So, I meas an ábhar tá tógáil páistí trí Gaeilge, apartheid san Afric heas, agrú feisina, stochracht ar son cearta sa bhéalta, obair na dimarí ar fúd na tíre, agus mionolalas frí chósaí airgeadis na hagréachta agus na gréimhacha. I measc na deangacha a cuimsítar tá Bratnis, Británis, Mananis, Gaeilge na Halban, Frankis, Germánis, Sulanis, Finlanis, Plémanis, Baskish, Gréigish, Bengális, Urdúis, Chundúis agus Mandarínis. Agus Elfdalian sort dialect eile bhí gceist freis. So cúpla samplaí gur chuas an sin mar shampla samplaí de feicáiste ilteangach, pacéad cnóna ar lingus in a measc agus ní cnóna le fáil in éair inis, so tá sort an star so síalta I gceist an sin agus písaí anna himúil an sin freisin agus de chamáil siad an pacáiste sin chun na Spáint go raibh sé an déanta pacáiste ilteangacha a úsáid. Tá Gréangraf ó chréibh an Chetinics na
dachadaí. Beloga bhfuileann le hagóid in ag chugad Vietnam, taobh me den besáid Verica, timpeall 7-2. Prasráitis I Gaillimhe go gurfaí deire le Pinós an bháis in éireann 7-6 agus Pearbury óna dachadaí arís. Agus cad faoi Cartlanne Mary Robinson. Well tá ceann sin na chosaimúil chéine. Cuimhníonn go leor gin archiú mar an chéad uachtarán ban na hÉireann, agus ar an gcuí nearna sí ról an uachtaráine a bhúlú. Tá go leor ábhar sa Cartlanne ón tréimhse sin, agus cuim siadtar leis achtraí cosúil le feachtas táchanéachta na uachtaráineachta, cuairte na stáit, córagras le bád an phobal, páistí scoile san áireamh sa sin le feiceáil, mar é le córagras le VIPs idirnáisiúnta. Ach tá I bhfad níos mó ná sin am. Tá tréimhse suas le 3 scór bliana gceist leis an ábhar seo, agus á ritar leis a cuid ibre mar a cóide, seanadóir, reachtóir agus léachtóir, agus bhí agus tá fós cearta déana agus cearta sibhialta mar héama cumúnta ar fúd a cuid ibre. So rinne blianta bhí si ina hard commissionéir na náisiún aontaithe de chearta an duine, agus an dhéag sin ina toscar speisialta nó special envoy de chuid na náisiún aontaithe le haig régiún mór lochanna na Hafraice, agus na toscar speisialta le haig ahrú éráide, agus an sin El Niño. Tá ábhar ann a bhaineann leis na elders na seanóirí, agus an tréimhse a chafhsí mar chathír le chorthú. So san áibh le sin ar nóid tá córagras le Nelson Mandela agus leis an ardaspig Desmond Tutu. Tá ábhar an chomh maith faoi dhá fan dúireachta bhainnig si, Realising Rights an tionscadal eticiúil domhanda, a dhiarraigh gur reagracht chorparádach agus ar cheart an duine, agus fan dúireacht Mary Robinson ceartas éráide nó Climate Justice. Ar rinne imscrúdú ar an gcuí déan ahrú éráide I bhaim go neamhréireach ar na bucht, agus ar siúd gan chócht nó gan mór an chócht. So tá mis se beag nach tréimhne leis an dara ceann na céimena Roimhe níos lucha agus beag mé ag tosnú leis an Cartlanne úntaach seo a chatalógu ceann Tamalín, agus an sin déan for ábhar scuile I drán si ón mbliain seo chugan ar aig na cúnamhtí. So, an féidir le bheith sin a léamh an carta frist sin simúd de mírás leis ná an mhéine. So, cén fá bhfuil an obair seo tábhachta. Well ar an géad dul sios buin an cartan le linne ár scéal, in siad scéal na samhaí ina bhfuil míad ag marachtáil. Ní de starathe a bháiníad, bíonn siad oscailta don phobal go chumdúil, mar bailachán príomhádacha atá ionta nó mar a bhfuil sríanta orthu chun ceanglas faoin lí a choléana. Is minic a bhíonn ábhar na Cartlanna ansamúil ar chúiseanna atá go thomláin éagsúil leis na gúiseanna ar crachíoch na tafad ar an géad dul síos, mar shampla an pacáiste sin ar óirlingus. Agus tá cineálacha éagsúla Cartlanna ann, Cartlanna corparádacha cosúil le Guinness, ESB, Bank of Ireland, Boots, Tesco fiú. Cartlanna rialtais atá á gcuineáil den chuid is mó sa Cartlanne náisiúnta. Cartlanna ceol, Cartlanna scanáin, mar shampla an Institúid Scanáin Éireann nó Radio Televis Éireann. Cartlanna altéireachta. Is beag réimse de gníomhacht an duine nach bhfuil Cartlanne ann. Agus tá factors éagsúla cosúil leis an referan ar an bósa agus an factus repeatedly 8, curtha I Cartlanna freisin. Agus is minic a bhrontar ar Ollscoil iad nó ar institútaí eile cosúla húdaráis áitiúla. Mar shampla comhairle cúnta ina Gail, Cartlanna Chathail Bhrugha, Cartlanna chunta na Gaillimhe, just mar shampla. Ach tá ar gcuid ibre tábhachtach ar údar eile. Breag nócht. Fake news. So is cuma cé cho vinnig is íontar an star afranú nó a ascríomh. Is féidir an bhréag
asnéis a bhréag nó má tá an document bhona críomhnathe againn i Cartlann mar éon leis ggóchéachs ina crothaíochtaid. Ní bheith míid bagad fós. Agus ní document a bháin atá i gceiste gom, so tá an technoliacht is nuí in úsáid i Cartlannaithe. Tá Cartlannaithe digitacha in ann a haspáint go bhfuil íomhá nó tafada údarach nó go bhfuil doctúracht déanta ar. Agus mar a tharlaíonn sé chuid an bhór dar ngúlgais is se fíoraontacht a bheas. So an ribh is a gcuibh mar shampla go bhostítar Cartlannaithe ar bhean réalta sa Haig. Agus gur spruch bharrtach Míleata i gcónaí Cartlanna agus na tafad atá ionta mar shampla san Ukraine faoi láthair. Agus an chuinlimh an chuí ar gabhach agus ar clontíoch Al Capone ar deire. Dámbeadh macasán na gotasóirí sin ag ann na neomh déad éise bheith ina Cartlannaithe. Féach ar Trump agus na tafad réaltais ar cheart iad a bheith seolta ag chuig na Cartlanna náisiúnta Háil America nuair a tháinig Gerald in éireamhse in Oifig. Agus an barantas cuardaigh a fuair an FBI chun an scéala Isrú. So an ceacht atá le buint as an scéal mar sin ná gur cheart meas a bheith ag gainn ar Cartlannaithe i gcónaí. So ar clé an féidir libh an carta frisin éiscint. Dear Madam, give up the pill, stay at home, have a few kids, send Jack Lynch to the fertility clinic from an admirer. So, mar ecinn sibh bhí trolls riamh Twitter. Agus tá an proof sin le feiscin na Cartlanna. So más rud ag bhfuil spéis a gcuibh i Cartlanna, féachar bhfuil le rá fuatha agus ocha ar na meán síalta. Is é Ara Ireland, so Comhairle Cartlann agus Tafach, an cólacht a dhéanaan anadíocht ar Chartlannaithe garmúla, agus bíonn siad de hir ag Trittáil agus Achritáil faoi imachtaí agus bailiúchán. Reachtáil for factas seachna cuardaigh de Cartlann. Gach bliain, chud spreag a thuairt de bhall an phobal na Cartlanna atá ina gceantar féin agus ar líne a theiscéalach. Agus is déise tá an freisin de Cartlanna agus d'institúdaí a mBailiúchán úntacha a reinint. So chuinnigí súil amach dó sé ar na meán síalta chomá, so tá mar shampla chuntas ar Ireland le feiscint sin. So ceantar nach. So gur míle mágah, tásúla gom gur bhain se tanmh as an seisiún faisnéise sciopla seo ar Chartlanna chuna Gaeilge agus Máire Mhic Róibín agus ar mar chuidibre mar Chartlannaí. Tásúla gom gur airiglam roinnt mi hiiscatí a bhréag nó, nína míid cosúla Harry Potter, ag trabhalinn faoin staire nó in íoslach Roimhe. Is Ceird nua aimsithe Ollscoil an Ceird seo a gcuine. Agus minic nach bhfuil an obairthábhachtach a bhíon arsúlaguinn le feiceáil ag an bobal. Agus sin sinna fág bhfuil an cómhaíoch as an chuir seo, so go míle mágad a hamáis agus chuile duine an seo san bobal Gaeilge.